Kei aku nui, kei aku rahi, nau mai ki tēnei hōtaka e kīia ana ko Something for the People. Tukua! Tukua. E ngā iwi, tēnā koutou, nau mai, hoki mai ki tēnei hōtaka o tātou Something for the People e tau nei, Mōrena. tēnā koutou, mōrena. Mōrena. Mōrena e te whānau. Kei te aha? Kei te pēhea tātou? Kei te pai. Ka nui te ora. Ka nui te ora. You know, ka tino raru ahau i tērā pātai a ngā taiāwhiti nei. Kei te aha? Ai, ai. Oh, ai, ai. Kei te pai. Hoi anō, he pai uh, ēnei kōrero uh, e te whānau. Erangi, i tēnei wā, e te iwi, e haere ake nei ko te wāhanga papai rawa atu e kīia ana ko Something for the Pūrongo People. Oits. Nau mai hoki mai e te iwi ki tēnei wāhanga rangatira o tō tātou hōtaka. Ā, kei te kete kōrero he nui ngā kaupapa e, e, e whakakorikori nei i a tāua i te ao Māori i tēnei wiki. Hoi anō, kei te tihi o ā tātou ā, kaupapa wera i tēnei rangi nei, i puta tēnei tohe inanahi nei, ā, kei, i whiua atu e Shea tana pepa. Ka hoki anō ki ngā kōrero kaikiri. Ā, i, i kite tātou i te, i te, i te Tō tino kaupapa. I kite tātou i te, te kaupapa e hāngai ana ki te kahika, te mea o, o Kaipara, kāore ia i whakaae kia, kia whakatuwherahia te hui a tōna kaunihera ki te karakia. Ā, nō reira, ā, kia whakarongo ake tātou ki ētahi o ngā kōrero i puta i tērā hui i tēnei wiki. Uh, excuse me, just before we start, uh, through the chair, may I um, say the karakia? So, Paniora, you cannot interrupt, I'm sorry. Um, before the meeting starts, it's tikanga to start a meeting with a karakia. Uh, this is a council which is full of people who are non-religious, uh, religious, of different ethnicities, and I intend to run a secular council here which respects everybody. I don't agree with that. Sorry, you cannot interject. Can I have apologies, please? Excuse me, um, for those that um, do practice... Councillor Paniora, you are not allowed to speak in this manner. Apologies, please. Doesn't really feel like a meeting. No apologies. Ka aroha te kaikaunihera. Wow. Koira te wā tuatahi kua mātaki au i tēnā. Ai. E ohorere ana koe? Um, kao, uh, e, e ohorere ana au, uh, He nui ngā take, nē. Ā, i te mea, ahakoa tana kī ake, um, this is a secular council, nē, kāore au hihia kia tāmi i ngā whaka, i ngā whakapono a ētahi atu, nō reira kaua koe e karakia. Ehara tēnei i te, i te take, um, whakapono. He take tiriti tēnei. E mea ana koe. He aha te tikanga o te kupu secular? Whakapono kore, ā, nē, he, he, he kupu Pākehā e kōrero ana, ā, ā, e, e, e mea ana, ā, ko te wāhi, ko te horopaki rānei, me, kia kaua te tangata e whakapono ki tētahi whakapono. Āe, engari he takunga tērā, nē? Āe, koe. E mea ana He takunga, koe. Āe. hei, hei kaupare i ngā tikanga Māori, i te wairua Māori o te, o te hui. Āe, ka mutu, ka rongo koe i roto i tana reo, āhua, ā, āmaimai ana te wahine rā, nē? Oh, āe, Nō reira he i. pāmamae hoki e kite ana, e rongo ana. Āhua maia tana pīrangi, oh, me karakia tātou, Āe. oh, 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 kao. Hoi anō. Akuni pea ko te, um, ko tētahi wāhi me āta kōrero ā tōna wā, nē, ko te rerekētanga o te hāhi ki te karakia Māori. Oh, he wānanga pai tēnā. Āe, he tino wānanga Hoi anō, tēnā. e tū ana ngā pihi. Ehara i te mea ko mātou anahe, ngā, nō mātou anake ngā pihi e tū ana, e tū ana ngā pihi puta i te motu. Me te aha, i kōrero mātou o Something for the People ki a Kahurangi Naida Glavish e, ehara i te mea he, he tauhou ki tēnei tohe mō te reo Māori me ngā tikanga Māori. Anei wana kōrero ki ngā kōrero i puta i roto i te kaunihera i tēnei wiki. He kaki maro, he kaki whero, he kaikiri, ngēnā mea katoa kei roto i te āhuatanga o tōna tū i tēnei wā. Ka mutu i inoi atu rā Ngai Māori ki a ia kia tīmata ai te hui i te karakia, hei tiaki i te taha wairua o tō rātou hui. Ka korengia ai e te kuarena. He kūare. Nō reira, ko te kaupapa whakamutunga i tēnei wiki ki taku mōhio he ko te kaupapa tuawhā anahe tēnei. Hoi anō. Ā, i mokoa te, te kokoraho, te whakataunga tiriti a Ngāti Maniapoto i tēnei wiki, kua 30 tau e tohea ana, ā, otirā e wānangahia ana e rātou, kia titiro ake tātou ki tētahi kutanga whakaahua o tērā rangi whakahirahira i tū ki roto o Te Kūiti. Koinei te tūtukitanga o ngā kerēme o Maniapoto. Nō reira, e haramai ana te Pirimie tuatahi ki te tuku i te whakapāha ki te iwi, tuarua ki te tā moko, ki te haina i te oati i waenga i a mātou o Maniapoto me te kāwanatanga. Nō te Karauna te tino he. This is the first time we've had a, a Crown apology uh, that was to be delivered. Uh, uh, and for Maniapoto, I think incredibly important to be able to do that face to face. Kare au te mea atu uh, kua murua te hara o te Karauna. Kore, kore, kore rawa. Kei te noho tonu tērā taimahatanga i runga i o tātou whānau. Engari, kei roto i te ringaringa o te, o te Karauna i te rangi nei, mehemea ka taea e rātou te whakatinana i te mana o te kupu a te Karauna, he mea nui tērā. Nō reira, koira, he, he āhuatanga whakawehewehe tēnei, i kōrero tātou, oh, e, e kainamu ana, Āe. tā tātou kaikōrero. Koia, nā, e tino he pīrangi ana ahau ki te wānanga tonu i ēnei take. Hoi anō, e te whānau, Kei runga i te, he aha tēnei mea? Ehara i te tukutuku waea. Kei runga, well, kei konei, kua tae mai a, tētahi manuhiri, tētahi rangatira ki te āta a, wherawhera i tēnei ki te kōrero mā tātou i tēnei wā. He rangatira, he toki, he mahuri taniwha tēnei i roto i te ao Māori. Ana, a, ko te rangatira nei, ko Eru Kapa Kingi. Tēnā koe, Chief? Morena, morena, tēnā tātou i tēnei ata. Āe, tēnā koe, tēnā koe. Ko te pātai tuatahi, me ruku tōtika atu ki roto i te kaupapa e hoa. Ā, ngā kerēme, nē, e karangahia ana i ēnei wā, ngā whakataunga kerēme, ēnei tūāhuaranga, hoi anō, he aha te take he tino uaua tēnei huarahi, ā, mō te iwi Māori, otirā mō Aotearoa? Mm, ka pai. Uh, he, he maha pea ngā take uh, e roa nei te takahi i te huarahi kia tae atu rā ki tōna uh, tutukitanga. Uh, māku e kī atu, uh, ko te wāhanga ki ngā iwi, ki ngā hapū, he pakeke. Uh, he pēnei me tētahi kēmu kāri nei, ka, ka uru atu ki roto ki te kēmu engari horekau o kāri. e pērā ana ngā kāri katoa, ngā kāri katoa kei ngā ringaringa o te Karauna, aia te mm. mana ā, te whakatau ake me pēhea, ā, ko wai hei, hei kōrero, ā, hei mātua kōrero, hei mātua whiriwhiri, ā, koia tēnā. Ana, kei roto i tēnā ko tētahi, ā, kakara tōrangapū nui, nē, koia tērā ko, ā, ko te, ko tōna tino matenga, mā, māku e kī atu, nā, ko ngā, ko ngā iwi, ko ngā hapū, ā, kua mate nei ki te āta tatari, ki te āta rautaki, ā, kia tika ai tōna wāhanga ki roto i te rārangi, i te mea me whanga rawa, nē, he roa tērā rārangi, nō reira, koia tētahi take. Pātai, e hoa, aroha mai, te tikanga kei a Anipiki tētahi pātai. Erangi, hei whai i tō kōrero, mēnā kei te whai atu te Māori, kei te haere atu te Māori ki roto i tēnei kēmu, horekau ngā kāri, kāore, kāore te, te Māori te whakatau Ki te whiwhi kāri, ērā tūāhuaranga, he aha te take ka tākaro tātou i tēnei kēmu? Ā, pai tēnā pātai. Ā, me taku hiahia kia tō mai a Mākere Mutu ki roto ki ēnei kōrero, i te mea koia me tōna iwi o Ngāti Kahu kua, kua pakari nei te whakatau, nō, kāhore mō te play i tēnei kēmu. Ā, i, i runga i te whakaaro he hauraro, he tuku mana tērā kēmu. Ā, me taku kī ake, kei, kei te rongo au, kei te kite au i te pono i roto i tēnā kōrero, engari anō ki au ko ngā iwi, ā, ana, ko ngā iwi o te wā e kōrerohia ake nei, ko Whakatōhea, ko Maniapoto, ā, kua whakatau nei kia uru ki roto i te kēmu, e kōwhiri nei, ā, i te mea e rua pea ngā kino, ko te kore i uru ki te kēmu me te noho pōhara tonu ā haere ake nei, ko te uru ki te kēmu me te tuku i tētahi wāhanga o tō mana kia aha ai, kia hoki mai ētahi rawa, whenua, hei aha, hei whakatupu, hei whāngai anō i ngā tamariki, i ngā mokopuna. Right. Ā, nō reira, koia pea tēnā ko te, um, ko te dilemma e, e rongo nei ngā iwi uh, i roto mm. i, i ngā whakatau nei. Kia ora. Um, morena Eru, Hei, Nō reira. um, i runga uh, i tāu i kī atu ai, uh, he, mō te āhua ki te whakatau i ngā kerēme he roa te wā, mm. nē. Nā reira, tēnā, whakamārama mai ki te hunga kāre pea i te tino mōhio uh, ki te tukanga o, o te whakatau kerēme, uh, otirā uh, ngā rerekētanga o te taraipiunara ki te arawhiti. Mm, ka pai. Um, ko te, ko te tukanga matua, me kī, ka tīmata ki ngā, um, ngā pre-negotiations, nā, koia tērā ko ngā whiriwhiri i mua i ngā whiriwhiri nui, uh, e āta kōrero atu ana ki te Karauna, uh, anei ngā take, anei pea ko ngā māngai uh, mō te iwi, ana, ka tau ana ērā, ā, me te mandating, koia tērā. Nā, koia tētahi mate nui, ka kōrero au mō um, tō tāua rahi, a Shay, ā, koia tērā ko te haukoti nui i tēnei wā kia whai mandate, nā, koia tērā ko te, ko te whakamana um, i ētahi, i tētahi ohu hei māngai mō te katoa. Ā, pērā rawa te nui o tō tāua rahi, ā, e Shay, ā, he pakeke tērā, kore pea e taea, kāhore i oti i a Hongi Hika, ā, ngā hapū katoa o, o, o Ngāpuhi te whakakotahi, ana, koia tēnei kua roa, a, a Ngāpuhi e whanga nei, e hoa, i te rārangi tīmatanga o te rēhi. Koia. A, koia tēnā. Ana, ki te, ki te waimarie tō hōiho, ka hipa atu i tērā rārangi, ana, ka uru atu ki ngā negotiations, ki ngā whiriwhiri me te Karauna. Ētahi iwi ka peke um, ki te taraipiunara, ne, i taua wāhanga, ka āta uh, whakatau ake me te taraipiunara i tētahi rīpoata, ā, he roa tērā tukanga, ā, he hearings, ā, he kōtitanga ka tū, ā, he taunaki e rere ana i roto i ērā kōtitanga, ā, te mutunga iho ka tuhia atu e te taraipiunara tētahi rīpoata, hei aha, hei taunaki i ō kōrero me te Karauna me te whakatau ake. Ētahi iwi, kāhore mō te pērā, i te mea he roa, ā, engari kei reira tonu ētahi painga, ā, ko te pai He, he mana kei roto i te kupu a te Traipiunara i ōna wā, engari, āe, ko te utu ko te wā. Uh, whai atu ko te legislation, ka mutu ko te implementation, koia tērā. Mm. Kua kite tātou uh, i roto i ngā tau e eru tēnei tukanga he tukanga whakawehewehe i a tātou. Mā roto i tā te kāwanatanga whakatau i te nawe a tētahi iwi kei te waihangatia tētahi nawe hou Ki iwi kē atu ko Hauraki me ngā iwi o Tāmaki, o Tauranga tētahi tauira, ā, ko Te Whakatōhea tētahi tauira. Nō reira, he aha te huarahi kei mua i a tātou i te, i te iwi Māori, otirā i Aotearoa nei? Mm. Tautoko pau te kaha e hoa i ēnā tū kōrero. Ā, ko te huarahi kei mua pea, ā, kia, ā, kia ū ngā iwi, ā, E hoa, ki wā tātou ake tikanga, ā, ki ō tātou ake whakaaro Māori nei, ā, me te, ā, ā, me te, ā, ū tonu ki, ā, ō tātou tino rangatiratanga, kia aha rā, kia mau tonu, kia ū tonu i roto i ēnei whakahaere, kei kai te Māori i te Māori, me mahara tonu ko te Karauna te hoariri nui. Ki ō whakaaro ka taka te wā ka, ka riro kia kōkirihia e tēnā hapū, e tēnā hapū tana ake kokoraho? E hoa, kua pērā kē. Tērā tētahi pātai e rere ana, Ngāti Whātua Ōrākei he hapū tēnā, ka kī rātou he hapū tēnā, engari, ā, nā te, nā te pai o te rautaki, ā, ā, i, i uru tonu rātou ki roto ki ngā whiriwhiringa. Nō reira, āe, māku e kī atu, kua, ā, kua hipa noa atu tērā wā. Um, e tama e mihi ana ki a koe my bro, mm. e tino mihi ana uh, i te pai o kōrero, ka mutu e whakahīhī ana ahau otirā tō iwi uh, i te pai me te taiea o tō kōrero, ngā mātauranga, ka mutu ko taua pāhau e tupu nā āhua pakari, Chief, nō reira e mihi ana ki a koe. Kia ora rā, ka nui te mihi uh, uh, i te pōhiri mai au, tēnā koutou i aku rangatira. Pai tērā nē? Āe. Tino pai ki au ana kōrero, tētahi o ana kōrero rā i kī ia, um, kei huri te Māori ki te kai anō i te Māori. Nā, e hāngai ana ki, ki ō kōrero i mua tata ake nei nā, ā, mō ētahi iwi ka whakatau i tōna anō kerēme erangi ko tērā whakataunga kei runga anō i te kerēme a tētahi atu. Āe, koira te pai o te momo i a Mākere Mutu mā, i a Ngāti Kahu nē. Kāre rātou e whakaae kia tomokia e rātou tēnā tatau, kia kore ai ia e kai i tētahi atu o ngā iwi o Te Tai Tokerau. Koira te take i pīrangi tātou ki te āta wānanga i tēnei, i tēnei wā tonu nei. kia tō mai i tō, i tō tātou reanga me te reanga e whai muri mai ana. Anei tētahi pātai matua pea kia kōrua, nē, mō te āhua ki te taraipiunara, nē, nā te mea he rerekē te, te ara kia whakaea, kia tutuki rānei i te kerēme, ko te ara i kōrerohia e Eru, arā, ko te taraipiunara, arā, ko te ara ki te arawhiti, te Treaty Office Settlements rānei, nē. Ko te pātai ki a kōrua, Ā, e tika ana kia whakamoea te whare o te taraipiunara, kāore rānei, nē? E pātai nei au mēnā he relevant. Ko te pai o tēnā pātai, kua kite tātou i roto i ngā tau, ka puta te rīpoata a te taraipiunara, me pēnei, me pēnei, ā, te nuinga o te wā, ka huri tuarā te kāwanatanga. Nē, nō reira kua kīia te taraipiunara he, he niho more. He, he raiona niho more, ā, nā runga i tēnā momo āhuatanga. Ki au nei, kaua e whakamoe i te, ka, i te taraipiunara, whaka, me whakamana i te taraipiunara, me piki te mana o te taraipiunara, ā, kia, kia herea wana whakatau i te ture. He, he, nā, ko te kōrero tēnei a te tangata ehara i te rōia, ehara i te tangata mātanga ki tēnei take, nō reira, kia manawanui mai E ngā rōia. Um, um, ko te kōrero, ko te kōrero a Tā Himi Henare i roto i te mōteatea ka noho mai Kaharau, e, ka kī ia he taniwha horo whenua ko te Tiriti e, nē? Erangi māku e āta huri i tērā, ā, me te kī ake he taniwha horo tangata te Tiriti. Ko te raru o te, o te Taraipiunara i ētahi wā, te haere i runga i tērā ara, E hia tau te Māori e hurihuri ana ki te āta whakaputa, kohi i ōna kōrero katoa, whakaputa i ōna nawe hei whakarongotanga mā te Taraipiunara, e hia tau tērā, nē? Ana, e hia ka, ka hahū ake i ngā mamae, ērā atu āhuranga, ana, ko ngā kaumātua, ko ngā kuia, ka mate, haere tōtika ki te Karauna, you know? Āe, āe. Āe, āe. Āe, hoi anō. Hoi anō. E te iwi, kua, kua mātua pea, ā, i konei, mō tēnei wā nei, erangi me haere tonu ēnei wānanga. E te iwi, ā, haere ake nei ko te wāhanga o Something for the Reo People. Ko tētahi mea mīharo i te rā nei, e hoa mā, e ai ki a Taurapa, karekau ana wā mātou hapa i tērā rā. Āe! Āe, koira te tikanga, nē, te tikanga i roto i tēnei wāhanga, ka āta hoki anō a mātou ki te whakatika i ngā hapa, ā, mai te episode ko hori atu nei, hei ko tāna, horekau hapa! Woo! Ātaahua. Ka, um, tā, ka mau a moko kauae koe? Aua, ā, akuni pea, kāre anō au kia kite, ahakoa he rite tonu te kite mai o ōku matua kēkē ki runga i au, kāre anō au kia kite. Mm. He takunga pea Mataora? tēnā. Ai. A tōna wā, nē? A tōna wā. Ā tōna, i, hei ngā tau tata nei. Ai. Koira te hiahia. Kei te... E, e toru pea waku misfires. Mohoa nei. Engari, i, koira te hiahia. Well, ko tētahi o ngā take e pātai ana au mō te moko kauae me te mataora, i te mea i tāmokohia mm. te kanohi uh, o te taniwha nei. Taniwha. Uh, te taniwha, haehae nei Maruwe. tana poho. Uh, Papa Hēmi, Hēmi Titan. Nā, um, Ko te kaitā i tana mataora, ko Anikaro. Nā, i whai wāhi atu ahau ki te kōrero ki a ia, ko te pātai tuatahi ki a ia, mēnā raini he uaua, mēnā kei te kite ia i te uauatanga, he māmā raini, mā te wahine e tā i te mataora. Anei tana kōrero. Ki a au, kāre he rerekē ki te taha o te ira tangata, ko te mea uaua ko te nui o ngā kōrero kei muri. You know, ki te taha o te kauae, um, well, you know, ka, ka riro hāwhe haore, hāwhe haora kotahi haora noa iho, erangi ki te taha o te mataora, ko te rangi kato ki a au, nō reira ko te mea uaua ko te āta wānanga i ngā pō i muri. Um, kotahi wiki pea, uh, tāku āta whakarite i a au anō, uh, te taha, kaua ko te wānanga nahenahe, erangi mō te, mō te āta wānanga i te āhua o te tangata. Nā, he pai tēnā, nō reira, ki a ia, horekau rerekētanga, nē, kāore he, he take. I kī ia anō hoki i roto i tērā kōrero, e, ka mahi noa iho ia i ōna whanaunga, ōna uri, nē, ā, he pai tēnā ture, ā, hau, whakahaumaru i a ia. Anei ngā pikitia o tana tā i te rangatira nei, ā, a Papa Hēmi. Titiro! Ātaahua. Ko, pa, ko Papa Hēmi tētahi o ngā kaiwhakahaere o te kura o Te, te Kōtuku i Tāmaki Makaurau. Ko, ko ia te pou o te kapa haka o Te Te Taha Taha Tū. Tū. O mua o Manutaki te i ngā wā Manutaki, mua. te rōpū Manutaki, he, he tino rangatira tēnei. Koinei ōna tama e, e haka nei. Ā, koinei tana kapa, ōna uri, ā, ōna karangarua. Mīharo. Nā, kite koe, nē? Ā, titiro, e kitea ana, e tautokohia ana tēnei taniwha e, e ōna iwi, nē? Nō reira, ka pātai au ki a Ani Karo, ā, tau, hoki mai ki a, ki a mātou, e te whānau. Hoki mai, te pikitia. Ai, ai, ei, ei, ei. Te reo, te reo. Um, Ko hoki mai ki te gold. Um, nā, i pātai au ki a ia, mēnā raini i wehi ia, i mataku ia mm. i te tono a, a, Ani. A Ani. Mm. Anei tana whakahoki. E mōhio ana tāua he, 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 he iho pūmanawa a Papa Hēmi. Uh, nō reira, ka tae mai te karere, ka waiho au, uh, you know, kotahi wiki ki runga i te, te scene, tana message i runga i taku mataku te whakautu i a ia, tahi ka waea mai. Kako te mataku he, he maringa nui hoki nōku. Me tana, me tana waea whakapono ki au, tērā te, tērā te tino mataku. Um, hoi nō ko tāna, um, i runga i tōna tūturutanga ki Ngāti Hine, i hihia aia kia riro uh, mā tētahi wahine aia i tāngia, nō reira waimaria katoa ahau. Ātaahua tērā. Ngāti Hine, nō reira i pīrangi ia kia, kia wahine te kaitā. Oh, he wahine toa hoki a Ani Karo. Oh, e mea ana koe. E tino mihi ana ki a, ki a koe te tuahine, he nui ā māua kōrero, nā ka whakairitia e au te roanga atu o tērā kōrero ki a Arataua a kō ake nei, he nui ā mātou kōrero. Now, E te tuahine, kei te kī mai ngā rangatira, erangi kei te hihi au kia haere tonu i runga i tēnei take. Ko tētahi atu o ngā kōrero a, a Anikāro, nā, i pātai au ki a ia, ā, e te tuahine, he aha ki a koe te āpōpō o te moko, nē? Ā, anei te wahine toa, ā, e, e, ārahi nei i ētahi o ngā mahi, nē, i roto i ēnei mahi moko nei mō tēnei reanga, tō tātou reanga. Ana, he aha ki a koe te āpōpō? Hei ko tāna, mōna anō, nē, kāore au te hiahia kia kōrero māna, mōna, hoi anō, mōna anō ko te āpōpō, ko te, ko te tīmata, ko te tahuri mai o ngā kaitā ki te ako i te reo Māori. Nā, koinei te wānanga mā tātou. Me kōrero Māori ngā kaitā. Ngā kaitā. Nā, e tō mai ana au i te kōrero a Paraone, nui ana bloody ana kōrero a whakatumatuma, nē, a Paraone. He pai. He pai, he pai. Hei wānanga. Hei wānanga. I te kōrero a, a Paraone e kīia ana, tāmokohia tō arero i mua i tō mata. Kei hea koe i runga, kei hea koe i runga i tērā taiapa? Ahau ake, ahau ake, kāre au i te whakaae. Nē? Āe, ā, nā te mea, ā, he nui noa atu, ā, te reo Māori i tēnā o te reo kōrero Māori. Nē, arā, ā, ko te, ka taea tonu e te Māori te whakatinana, ā, i ōna whakaaro, ā, i ana kōrero mā roto i ngā mahi toi pea, mā roto, nē, he nui ngā momo reo Māori kei a tātou te Māori, kia kaua e waiho noa iho mā te arero tātou e kōrero. Ā, ka whakaarohia au ki tōku ake kōkā, Nē, ehara i te mea he matatau ia ki te kōrero Māori, engari kua nui tana hoatu ki te, ki, ki, ki tō mātou iwi, nā reira, ā, āe, kua, kua oti kē i a ia te tāmoko i tētahi whāriki kia ora tōku iwi. Kia ora. Nā reira, kua Māori ake, ehara i te mea kua Māori ake, engari he, he, he wairua, he whakaaro, he āhuatanga Māori tonu kei reira. Kia ora. Kei te rongo au te wairua o te kōrero a Paraone. He, he, he haepapa kei runga i te hunga ka, ka tāngia ō rātou mata, ā, mataora rānei, ā, kia, ki te pīkau, whakarauora i te reo Māori. Kei te, nō reira kei te rongo au i te ia o tērā kōrero. Me te āhua tautoko hoki. I ahau ka haere atu ki tētahi tangata mau moko mataora, ā, moko kauae rānei, ā, ko te reo tuatahi ka kōrerohia e au ko te reo Māori i runga i taku pōhēhē He pōhēhē whakamātautau tērā raini. Oh, ehara i te mea he whakamātautau i runga i te mōhio he whakamātautau. Engari, nā runga i taku whakaaro, ko te mehemea ka, e koingo ana koe ki wēnei, te whakarauoratanga o wēnei taonga, ka koingo hoki koe ki te whakarauoratanga o te reo Māori. Āe. Pēhea ō whakaaro ki tā Anikaro whakaaro kia me ako ngā kaitā i te reo Māori? Well, mehemea ko te pūmotomoto o ēnei kaupapa katoa kei roto i te reo, ko wā tātou kōrero, ko ngā kōrero mō Mataora Maniwareka, ki te kore rātou e mārama ki te hōhonutanga o ēnā kōrero, me pēhea e, e ruku hōhonu ai rātou ki te hōhonutanga o ā rātou mahi. Taku mōhio koinei tētehi o ngā kaupapa i kōkirihia e Hōhua Mohi mā, e Te Wehi Preston mā i ngā wānanga mokora kua taha ake nei. Nā runga i te tini o ngā, o ngā kaitā e maea ake ana he, kāore he kōrero Māori, kāore he reo Māori. E te whānau e haere ake nei ko te wāhanga Something for the Haka People. Nā, i tēnei wiki nei, ā, e waimarie ana, ā, anō te hōtaka, ā, i tēnei whānau, ā, ātaahua rawa atu. Ā, i whakapā atu ahau ki a, well, ki tētahi o ngā rangatira o te kapa, māmā noa iho tana whakaae, ā, he tangata ātaahua, he ngākau mahaki, ana, ko te kapa kei roto i tēnei hōtaka, ā, hei mātakitaki mā mātou, mā tātou, ā, ko te kapa haka o Te Poutū Māro e whakakanohi ana i Te Waipounamu, i Te Matatini e tū mai ana, anei a Haka Feels. Tēnā koutou katoa, ko Tama Alesana tōku ingoa, he kaihaka ahau o te kapa haka o Te Poutū Māro. Ā, kei konei ahau kei te taunga waka rererangi e tatari ana mō taku rere ki Waitaha, ki Ōtautahi. Nā reira, whai mai i ahau. Kua tae mai ahau ki Ōtautahi inānei, kei te haere ahau ki te wāhi noho e kīia nei ko Waipounamu College, Waipounamu Cultural Centre. Ko te whanau flatback tenei. Flatbacks. Ātaahua tēnā. Āe. E tino mihi ana ki a koe e te whanaunga Tom, otirā ki tō iwi, ki tō kapa o Te Poutūmāro. E kī nei te pepa nei, koia tēnei ko tō, ko tō rātou tū tuatahi ki Te Matatini ko te tau 2017. Nō reira, yeah. Ko, koira katoa ā mātou kōrero, e mihi ana ki a koutou i hono mai, e mihi ana ki ō koutou whakaaro, e mihi ana ki tō koutou tautoko anō hoki i tēnei hōtaka o tātou. Hoi anō, E mihi ana ki a koutou i runga i te aroha kia pai te rā. Ngā mihi! Kia ora! Tūku.